Tionndaidh a-nis a dh'ionnsaigh a' chuibhreann dhen an sgriobtar a leugh sinn. Leabhar Rut agus a' chiad chaibideil. 'S a' leughadh a-rithist aig an t-siathamh earrann. Agus dh'èirich i suas maille ra ban-chliamhnaibh, chum gum pilleadh i à fearann Mhòab, oir chuala i ann am fearann Mhòab gun do dh'amhairc an Tighearna air an sluagh le arrant a thabhairt dhaibh. Agus mar sin air adhart. Anns a' mhadainn thug sinn sùil air a' chiad earrann den leabhar seo fo trì smuaintean. Na nithean a bha air cùl iomradh an leabhair, no far an robh, mar a bha an leabhar air a shuidheachadh, an là nam britheamhan, aig àm gort anns an tìr. San dàrna h-àite, na ceumannan a bh' ann an teaghlach sònraichte, chuir iad cùl ri tìr a' gheallaidh, is chaidh iad a dh'ionnsaigh fearann Mhòab. Agus an treas àite, toradh sòlaimte na ceumannan a bha na freastal, oir bha e mar mheadhan air bàs ann an eachdraidh Elimelech 's ann an eachdraidh a dhithis mhic. Uill, a-nis a' chuibhreann a leugh sinn a-nochd, seo aire a thoirt dhan an liuthad uair tha facal tilleadh no pilleadh air a chleachdadh anns a' chuibhreann a leugh sinn còmhla ri chèile. Tha againn anns an t-siathamh earrann, gum pilleadh i o fearann Mhòab. Tha againn anns an t-seachdamh earrann, chaidh i a-mach às an àite san robh i agus a dà bhan-chliamhain, agus dh'imich iad air an t-slighe gu dol air ais, gu pilleadh. Tha againn a-rithist anns an 10mh earrann, tha iadsan a bha pòst' aig a mic ri ràdh rithe, tha gu cinnteach maille riutsa, pillidh sinne. Anns an 11 earrann, tha pillibh mo nigheanan. Anns an 12 earrann, pillibh mo nigheanan. Anns an 15mh earrann, tha do phiuthar-chèile air pilleadh, pill thusa. Anns an 16mh earrann, na iarr orm d' fhàgail no pilleadh, o bhiodh iad a' leantainn. Agus tha againn a-rithist, sìos faisg air deireadh a' chaibideil, ged nach do leugh sinn an earrann sin, phill Naomi agus Rut, bean a mic maille rithe, a' pill à fearann Mhòab. So, tha an cuibhreann seo dhen an sgriobtar a leugh sinn, tha mu thimcheall pilleadh. Agus saoilidh mi gu bheil sin cudromach. Ach tha pilleadh nan triùir mnà gu math eadar-dhealaichte. Tha e air innse dhuinn dà uair gun do thog iad suas an guth agus ghuil iad. Tha gnothaich aig Gur ri pilleadh nam mnà a th' ann an seo. 'S iomadh uair, 's iomadh nì a bheir air creutairean a bhith ri gur. Bidh daoine mar eisimpleir ri gur ann an lorg freastal doirbh. Bidh daoine cuideachd ri gur ann an lorg nithean fìor èibhinn. Tha tro-aoibhneas agus tha eadar-dhealachadh eadar an dà ghul a th' ann an sin. Gur ann an lorg bròn agus gur ann an lorg aoibhneas. Bidh amannan ann agus bidh daoine ri gur fo èisteachd searmonachadh an t-soisgeil. Agus dheth fhèin, agus dh'fhearainn cudrom air a chur air sin, dheth fhèin, chan eil sin na chomharr' air cridhe air a bhriseadh tre ghràs, no na chomharr' air bròn airson peacadh, dheth fhèin. Faodaidh e bhith gu bheil, ach dheth fhèin, faodaidh e bhith gur e dìreach na h-aignean air an gluasad ann am beatha na muinntir tha ri gur. Ach far a bheil cridhe air a bhriseadh tre ghràs Dhè is bròn airson peacadh, tha gealladh ro luachmhor air a thoirt anns an fhìrinn. Leughaidh, tha Dia ag ràdh, tha Salm ag ràdh, mu thimcheall Dhè, leughaidh e iadsan aig a bheil cridhe briste, is ceanglaidh e suas an leòmhann. Bidh mi ri cluinntinn aig amannan na briathran sin air an co-chur anns an fharsaingeachd ri creutairean a tha ri bròn fa chomhair bàs. Ach chan eil mi ri creidsinn gu bheil gnothach aig an gealladh a th' ann an sin ri confhartachadh luchd-bròin, tha ri bròn gu nàdarrach os cionn bàs. 'S e a th' ann ach gealladh air a thoirt do Dhia dhaibhsan aig a bheil cridhe briste, ann an lorg mar a tha am peacaidhean, air an leagail air an aighean Mhic Dhè, ann an nàdar na daonnachd, agus iad ri bròn. Agus a leithid sin a bhròn, tha Dia ri gealltainn a bhith ri toirt leigheas agus confhartachd. Leughaidh e iadsan aig a bheil cridhe briste, is ceanglaidh e suas an leòmhann. Sin san ar bhog spioradail tha air a chleachdadh. Guth, uill, saoilidh mi cuideachd gu bheil sinn buailteach anns an fharsaingeachd, mura h-eil sibhse, a bhith ri meas gur e nì tha mnathan ri dèanamh, chan an guth, 's nach bi fir ri guth ann. Anns a' cho-theagasg seo gu cinnteach, na triùir mnathan, bha iad ri guth. Ach cha bu chòir dhuinn a bhith ri meas gur e dual nàdair a bhuineas do na mnathan a-mhàin a tha sin, do bhrìgh agus gu bheil na fir mar a their sinn sa chànan eile, gu bheil iad too macho airson a bhith ri guth. Chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil sin fìor idir. Tha fhios againn on an sgriobtar gun robh fir ri guth. Abraham mar eisimpleir, bha e ri guth nuair a chaochail a bhean Sàra. Fhuair Sàra bàs ann an Ciriat Arba, 's e sin Hebron, an tìr Chanàan, 's thàinig Abraham a dhèanamh turadh airson Shàra, 's chaoidh e air a son. Ghuil Iòseph nuair a chunnaic e Beniamin, a bhràthair, agus tha e air innse dhuinn mar a b' fheudar dha teicheadh, do bhrìgh agus mar a bha e ri gal ann a bhith ri faicinn Beniamin. Ghuil Daibhidh nuair a fhuair e naidheachd bàs a mhac Absalom, agus cuiridh e truas mar a their sinn air na clachan, ann a bhith ri cluinntinn a' chainnt a chleachd e nuair a fhuair e naidheachd co-cheangailte ri mhac Absalom. Ged a bha e air èirigh suas na aghaidh, tha e ri nochdadh an gràdh a bh' aig Daibhidh dha, agus tha cuimhne agaibh a' chainnt a chleachd e, a mhic Absalom, a mhic Absalom, o nach mise a fhuair bàs air do shon, Absalom, a mhic, a mhic. Anns an Tiomnadh Nuadh, nuair a bha Peadar, nuair a bha e ri gabhail Crìosd, bha e fhèin ri guth, 's cò bha cho, mar a their sinn, cho macho ri Peadar. Ach aig an àm ud, nuair a laigh sùil Crìosd, sùil an t-Slànaigheir air, tha e air innse dhuinn, chaidh Peadar a-mach agus ghuil e gu goirt. Agus ma dh'fhaighnich thu dhomh, carson a rinn e sin? Uill, saoilidh mi gun robh seo ann co-dhiù, gum faca Peadar e fhèin ann an sgàthan. Mar gum biodh ann an sgàthan, ann an sùil an t-Slànaigheir. Mar gum biodh e air a dh'fhaicinn fhèin ann an sùil an t-Slànaigheir. Agus bha e ri tuigse seo co-dhiù, saoilidh mi, ann an tomhas, gun robh Crìosd ag ràdh ann a bhith ag amharc ris, tha mise ri gabhail d' àite-sa. 'S tha mi a' dol a dh'ionnsaigh bàs air do shon. Agus nuair a bha Peadar ri beachdachadh air na rudan sin, chaidh e a-mach agus ghuil e gu goirt aig uaigh Làsaras. Ghuil Ìosa fhèin. Mar sin, bidh fir agus mnathan ri gul aig amannan doilgheasach nam beatha agus aig amannan aoibhneil nam beatha. Agus faodaidh e a bhith gu bheil thu fhèin an seo a-nochd, faodaidh e a bhith nach fhaca do cho-chreutairean thu a-riamh ri gal. Ach saoil am faca Dia thu ri gal air beulaibh an rìgh-chathair? Faodaidh e a bhith gum faca do cho-chreutairean thu ri gal cuideachd. Cha bu chòir nàire sam bith a bhith air duine ged a bhiodh tu amannan nad eachdraidh agus gun robh e do cho-èigneachadh gu bhith ri gal. Bheir suidheachaidhean eadar-dhealaichte air daoine a bhith ri gal. Uill, bha na tùr mnathan seo, bha iad ri gul, agus 's e àm fìor fhairachail a bh' ann. Faodaidh sin a bhith fìor cuideachd aig àm dealachadh ri càirdean no ri caraidean anns a' bheatha seo. Agus sin ri adhbharachadh gul nuair a tha thu ri dealachadh bho do cho-chreutair ris a bheil thu dlùth, ceangailte dlùth air an talamh. Uill, chan eil fhios agam am biodh e fìor an seo. Bhith ri meas gur e dìreach àm faireachdainn a-mhàin a bh' ann. Nach faod e bhith gun robh nithean eile air cùl an gul a bha nam beatha. Saoilidh mi gun robh Orpah ri gul, tha air sgàth gun robh i ri gabhail aithreachas, gun robh i ri cur cùl ri fearann Mhòab. Agus cha robh i air a h-ath-bhreith. Nach faod e bhith gun robh Rut ri gul airson adhbhar eile? 'S e sin nach do dh'fhàg i fearann Mhòab na bu luaithe na seo. 'S gur e sin a bha na mheadhan-gul na beatha-sa. Agus nach faod e bhith gun robh Naomi ri gul air sgàth gun do chuir i riamh cùl ri tìr a' gheallaidh. Tìr a bha ri labhairt air geallaidhean còmhnantail Dhè. Bha ise air a h-aiseag air ais. So, Orpah, bha i a' dol air ais. Bha Rut, bha i air a breith, agus bha Naomi, bha i air a h-aiseag air ais. Uill, ann a bhith ri leughadh mu eachdraidh nam mnathan seo, tha mi an dòchas gun cuidich e leinn. Tha, bhith ri leughadh ar beatha fhìn ann am fianais Dhè. Tha eachdraidh gach tè ri togail far comhair, freagairtean eadar-dhealaichte gu dearbh, tha gu math cumanta. Thaobh dèiligeadh àrd-uachdaranach, tha freastal Dhè rinn. Thaobh Orpah, nach faod sinn a ràdh gu bheil dealbh againn air pearsa, mum bheil e fìor, tha, is beag nach eil i air a thaomadh gu bhith na Crìosdaidh. Beag nach eil i air a thaomadh gu bhith na Crìosdaidh. Cuimhnich gun robh sin fìor mu thimcheall aon eile às an Tiomnadh Nuadh. Agus tha e ag ràdh leis an Abstol Pòl nuair a bha e ri reusanachadh ris, "Almost thou persuadest me to be a Christian." Ach a-nis, faodaidh tu dhol cho faisg ri sin agus gun a chaoidh a bhith ri tighinn gu bhith nad Chrìosdaidh. Feumaidh tu barrachd air dìreach a bhith ri tighinn faisg. Feumaidh tu bhith ann. Agus a thaobh Rut, dealbh do tha air làn-aomadh gu bhith na Crìosdaidh. 'S a thaobh Naomi, creidmheach, bha i air cùl-sleamhnachadh agus i air aiseag air ais. Nise, cha chreid mi gu lorg thu na smuaintean sin dìreach o bhith ri leughadh mun an gul a-mhàin a bha nam beatha. Ach dè bha mar adhbhar air tilleadh? Tha Naomi air fios fhaotainn gu bheil an Tighearna air amharc air an luchd le aran a thabhairt dhaibh. Chan eil fhios dè cho fada 's a thug an naidheachd a bh' ann an sin gu bhith ri tighinn thuice. 'S e comharra air smachd an Tighearna a bh' anns a' ghort. a bha san tìr, bha mar mheadhanar gun gabhadh iad air tùs. Ach bha Dia ri cleachdadh an ghoirt gu bhith ri dùsgadh an t-sluaigh a-mach à cadal cùl-shleamhnachadh, 's am pilleadh air ais thuige fhèin. Chan eil ann an smacachadh ach nì a tha ri leantainn car tamaill ann am beatha cloinn nan gràs. Ach chan eil sin idir ag ràdh nach faod e bhith gu math àgharach dhaibh. Cha mheasar smacachadh air bith am feadh a tha an làthair sòlasach ach doilgheasach, tha sgrìobhadair Chum na Teamhrach ag ràdh. Tha Dia a-nis air amharc dhan an tròcair le aran a thabhairt dhan an tìr. Bha Mòab gu bhith na aran le pailteas dhan an teaghlach a chuir cùl ri tìr a' gheallaidh. Ach 's e fhuair iad a-mach gur e a bh' ann ach àite anns an robh iad air an dèanamh falamh. An àite a bhith ri mealltainn, an lànachd 's an sòlas a bha iad ri sireadh. Fhuair iad a-mach gun robh ann an tìr a dh'fhalbh ach fearann a bha gan dèanamh falamh. Ach a-nis ann an lorg an naidheachd a fhuair Naomi, tha i ri cur roimhpe tilleadh air ais gun an dùthaich a dh'fhàg i, agus tha mnathan a mic a' dol cuide rithe. Uill, dìreach dà smuain. Tè a rinn ath-thilleadh, no tè a thill air ais. Tè air ath-bhreith. Agus cha bhi tìde agam a dhol gun an treas tè. Tè air aiseag air ais. Feumaidh sin fhàgail gu, mi an còmhnaidh a bhith ag àm eile, mas e sin toil an Tighearna. Tè a rinn ath-thilleadh. Smaoinichidh sinn an toiseach air eachdraidh Orpah. Tha i ag innse gun dh'imich iad air an t-slighe gu dol air ais do thìr Iùdah. Tha na triùir mnathan, tha iad a' falbh ann an cuideachd an cèile air an t-slighe, tha ri treòrachadh gu tìr Iùdah. Tha fhios aig Naomi nach urrainn dhi adhbhar dòchais sam bith a thoirt don an dithis bhean a tha còmhla rithe. Oir 's e suidheachadh èiginneach a th' aice. Chan urrainn dhi a bhith ri leasachadh falbhachd am bochdainn. Mar sin tha i ri cur impidh orra a bhith ri tilleadh. Agus thuirt Naomi ris an dà bhana-chliamhain, falbhaibh. Pillidh gach aon agaibh do thaigh a màthar. Gum buineadh an Tighearna gu coibhneil ribh, mar a bhuin sibhse riuthasan nach maireann agus riumsa. Gun tug an Tighearna dhuibh gum faigh sibh fois gach aon dhiubh ann an taigh fir. An sin phòg i iad, 's thog iad suas an guth agus ghuil iad. Cha b' urrainn dhut a ràdh gun robh càil gamhlasach mun an sgaradh a bha Naomi ri sireadh. Cha robh coltas sam bith ris an dealachadh a bh' ann an seo gun robh, ma their mi anns a' chànan eile, gun robh mother-in-law syndrome ri tighinn a-steach eadar Naomi agus na mnathan a bh' ann an seo, ma tha a leithid de rud ann. Bidh daoine ag ràdh gu bheil, chan eil fhios agamsa. Cha do dh'fhiosraich mi fhìn e gu pearsanta co-dhiù. Tha mi taingeil airson sin. Tha Naomi, tha i ri sireadh gu math dhaibh. Tha i airson gum pill iad air ais do na teaghlaichean dha buin iad ann am fearann Mhòab. Saoilidh tu gu bheil i don an inntinn gu bheil dòchas as fheàrr dhaibh bhith a' lorg fir-taighe eile anns an fhearann dha buineadh iad. Agus bhiodh e teann orra gun tugadh fir-taighe Iùdah aire sam bith dhaibh. Gu luath gun tugadh fir-taighe Iùdah aire dhaibh airson am pòsadh. Uill, bhiodh iad nam bonn Mòabach. Chan e a-mhàin gum biodh iad nan coigrich às an tìr, ach 's ann mar sin a bhiodh iad ri coimhead riutha. Bhiodh iad nan ìobarraich, bhiodh iad fon an taobh a-muigh, cha bhuineadh iad dhan a' chùis. Mar sin, 's e an dreach as fheàrr a chuireas mi air an nì a bha Naomi ri dèanamh, gun robh i airson an cùmhnadh gun a bhith ri fulang an tuilleadh àmhghair nam beatha. Agus chì sinn mar a nì, saoilidh tu, aig aon fhuine nam freagairt. Tha e soilleir gu nàdarra gun robh an triùir a bh' ann an seo, gun robh iad dlùth air a chèile. Phòg iad, thog iad suas an guth agus sgaoil iad, agus le chèile Rut agus Orpah, iad ri labhairt, ri Naomi, iad ag ràdh, gu cinnteach, maille riutsa, san 10mh earrainn, pillidh sinne dh'ionnsaigh do shluaigh. Tha Naomi cheart cho daingeann air a beachd fhèin nach lean iad i. Agus chì sibh sin anns an 11mh rann gun an 13mh rann. Pillibh, mo nigheanan, carson a thèid sibh maille riumsa, a bheil fàs mic agamsa, a m' inbhe, agus gum bi iad nam fir agam, agus mar sin air adhart. Uill, 's e àm fìor àmhghaireach a bh' ann an seo. Anns am feumar co-dhùnadh a dhèanamh. Agus tha cainnt Naomi fon aon sealladh, tha e àraid, nach eil? Tha i ag iarraidh orra pilleadh. Tha i a' miannachadh gum pilleadh iad gu fearann a' ghaol-adhraidh. Nise, tha sin àraid, nach eil? Ma tha thu fhèin an seo nad Chrìosdaidh a-nochd, an iarradh tu air do cho-chreutairean a dhol air ais a dh'ionnsaigh fearann a' ghaol-adhraidh? An iarradh tu air do cho-chreutairean a dhol air ais dhan an t-saoghal? An àite a bhith ri leantainn Crìosd. Ma bhlais thu fhèin air Crìosd, ma fhuair thu a-mach cho tròcaireach 's cho gràsmhor 's a tha an Tighearna Ìosa Crìosd, ann a bhith a' dèanamh tròcair ort fhèin, 's cho coibhneil 's a bha e riut 's mar a dhèilig e riut, moladh tu dha do cho-chreutair, lean thusa san t-saoghal, ach leanaidh mise Crìosd. Cha shaoil mi gur e sin mar a bhiodh tu ri reusanachadh ri do cho-chreutair. Cha bhiodh tu idir a' moladh dhaibh a bhith ri fantainn anns an t-saoghal agus gun a bhith idir a' dol a dh'ionnsaigh, leantainn Chrìosd. Ach 's e sin dìreach a bha i ri dèanamh an seo. Bha i ag ràdh riutha pilleadh a dh'ionnsaigh fearann a' ghaol-adhraidh. Agus 's ann a bha aran geur ri lorg ann am Betlehem, ann an taigh an arain, 's chan ann ann am fearann Mhòab. Agus aig aon ìre, tha Naomi ag innse dha dà bhana-chliamhain, chan eil dòchas sam bith gum bi sanas no aoibhneas nar beatha, ma leanas sibh mise. Bha i ri dèanamh dealbh cho dubhach, cho fìor dhubhach, dealbh cho mì-mhisneachail air an t-slighe a bha romhpa. 'S i ag ràdh riutha, pillibh. Uill, an e mar sin a bhios tu fhèin ri labhairt ri do cho-chreutair? Am bi thu ag ràdh riutha, ò, 's fheàrr dhut fuireach mar a tha thu. Na tig còmhla riumsa co-dhiù, ann an cuideachd Chrìosd, cha bhi ach àmhghairean agus doilgheasan 's nithean cruaidh nad bheatha. An e sin a bha i ag ràdh riutha? 'S cinnteach nach e. Nach eil thu a' moladh dhaibh a bhith ri cur an aghaidh air Crìosd? 'S nach eil thu ag ràdh riutha, às bith dè nì thu, pill a dh'ionnsaigh an t-Slànaigheir. Uill, tha sinn ri faicinn, thog iad suas an guth 's ghuil iad a-rithist. Seo an dàrna huair a tha iad ri guil. Agus phòg Orpah a màthair-chèile. Agus 's e pòg an dealachadh a bha seo. Chan eil teagamh sam bith nam inntinn nach robh am pòg làn gaoil, ach 's e pòg an dealachadh a bh' ann. Ach cha b' ann gun cheannach aice a bha a leithid seo a phòg na beatha. Oir bha a' phòg seo na chomharr air a bhith a' diùltadh a bhith beò ann an cuideachd sluagh Dhè. Ach barrachd air sin, bha e na chomharr air cùl a chur ri Dia sluagh Iùdah. 'S às bith gu dè cho gràdhach agus a bha am pòg, às bith gu dè cho gaolach agus a bha i air a màthair-chèile, cha robh i deònach air a bhith a' dol na b' fhaide na cuideachd. Seo an àm anns na h-uile air ais. Feumaidh, ach cha b' ann gu Betlehem, ach dol air ais gu fearann Mhòab. Thòisich i air an turas gu Iùdah. Ò, cho gealltanach 's a bha a' chùis ri cunnart. Is chan ann gun adhbhar a tha sgriobtar ag ràdh, ge b' e bhuannaicheas gus a' chrìoch, is e seo a theàrnar. 'S ri coimhead ri cùisean ann an taobh a-muigh, chanadh tu gum biodh dà bhonn-chliamhain gan ceangal fhèin ri sluagh Dhè ann an tìr a' gheallaidh. Bha a' chùis a' coimhead gealltanach. Ach an dealbh eu-dòchasach bha Naomi ri dèanamh, tha e ri buadhachadh air Orpah. Ge b' e dè na faireachdainn de dhìlseachd phearsanta a bha na cridhe do Naomi, agus phill i air a h-ais. Ghluais Orpah agus Rut ann an cuideachd a chèile, air an aon slighe car tamall. Ann an taobh a-muigh, Ag amharc air a' chùis bhon an taobh a-muigh, chanadh tu le chèile gun robh iad aig an aon inntinn. Ach tha e soilleir ann an sgeul gun robh an crìochan ri fosgladh ann an dòighean eadar-dhealaichte. Ged a bha iad le chèile coltach thaobh an suidheachaidh rè tamaill. Oir ged a chùm Rut air aghaidh, phill Orpah air ais. Agus tha mi ri faicinn an turas o Mhòab gu Betlehem na shamhla air a bhith ri tionndadh o iodhalan gu bhith cur d' aghaidh air an Dia beò. Seall an-dràsta far na bhuadhaich an soisgeul air duine. Agus thionndaidh thu. Chuir thu do chùl ris an t-saoghal, 's an dòigh-beatha a bh' agad ron a sin. Chuir thu d' aghaidh air Ìosa Crìosd. 'S iongantas mar a b' urrainn dhut innse mu thimcheall, faodaidh e bhith cuid a bha a' gluasad maille riut air an t-slighe. 'S faodaidh e bhith gun robh iad a' coimhead cheart cho gealltanach riut fhèin, mura robh iad nas gealltanaiche na thu fhèin. Agus tha iad air pilleadh air an ais. Cha robh iad air am muinighin a chur ann an Dia nan gràs. 'S nuair a thòisich iad ri amharc air cho doirbh agus a bha an t-slighe, 's an cosgais a bha na chois, thionndaidh iad air an ais. Cuimhne agaibh an dè thuirt Ìosa ri aon de na sgrìobhaichean a fhreagair e, agus fhreagair e gu tuigseach. Agus Crìosd ag ràdh ris, chan eil thu fada o rìoghachd Dhè. Cha mhòr ri suathadh ris an rìoghachd, ach gun a bhith ri faicinn an Rìgh air a rìoghachd. Agus chan eil fhios nach eil thu an seo a-nochd. Agus tha, air sgàth dàimh a th' agad ri cuideigin de shluagh Dhè, cuideigin a tha ri leantainn an Tighearna Ìosa. Agus tha thu an seo air sgàth an dàimh an sin, tha thu ri toirt àite dhaibh. Cheart cho mòr agus a bha Orpah ri toirt àite do Naomi. Ach a-nis, dàimh phearsanta, is ge bith dè cho làidir 's a tha an dàimh pearsanta a th' ann an sin, no an togail a fhuair sinn, thaobh a bhith fo èisteachd teagaisg na fìrinn. Cha leor sin airson a bhith ri briseadh tarraing Mhòab air ar cridhe. Tha saoghal an-còmhnaidh a' coimhead nas fhasa a bhith beò na bhith a' cur d' aghaidh air na duilgheadasan a choinnicheas riut ann a bhith ri taobhachadh ri sluagh Dhè. Mar a their nì gad do ghluasad, ach gu bheil taobh agad ri cleachdaidhean, no do dhàimh teaghlaich, no mar a their gràdh agad don an Tighearna Ìosa Crìosd. Tha e fìor gun tionndaidh thu air ais. Tha thu cosmhail ris an sìol a thuit ann an ionadan creagach, 's dè bha fìor, air ball dh'fhàs e suas, do bhrìgh nach robh doimhneachd talmhainn aige, ach air èirigh don a' ghrian, dh'fhàg e, agus do bhrìgh nach robh freumh aige, shearg e às. 'S tha cuimhne agaibh am mìneachadh a rinn Crìosd e fhèin air sin, tha esan a fhuair sìol ann an àitean, a chuir sìol, a fhuair sìol ann an àitean creagach, is e seo, tì a chluinneas am facal, 's a ghabhas e air ball le gàirdeachas, gidheadh chan eil freumh aige ann fhèin, ach fanaidh e rè tamall, 's nuair a thig trioblaid no geur-leanmhainn, airson an fhacail, air ball gheibh e oirbh. Ò, mar a dh'fheumas sinn a bhith ri rannsachadh ar cridheachan ann an solas um thilleadh air ais bhon am beatha a bh' annainn an seo. Cuimhne agaibh an neach a thàinig gu Crìosd agus thàinig e thuige le ceist, a Mhaighstir, ciod am math a nì mi chun gum faigh mi a' bheatha mhaireannach? Agus an àite, an dèidh dha a bhith ri labhairt ri Crìosd, agus Crìosd ri toirt dha cur fa chomhair cosgais a bhith nad dheisciobal, mas àill leat a bhith coileanta, imich, tha e ag ràdh, reic na bheil agad 's tabhair do na bochdainn 's gheibh thu ionmhas air nèamh agus thig agus lean mise. Ò, bha sin car làidir dhan an duine òg saidhbhir a bh' ann an sin. Ach an uair a chuala an t-òganach na briathran sin, dh'fhalbh e gu brònach, oir bha mòr-shaibhreas aige. Bha cosgais leantainn Chrìosd, bha cus na shealladh. Uill, tha tarraing Mhòab, tha e làidir. Tha e làidir. Faodaidh tu bhith cinnteach à sin. Dèan cinnteach gu bheil do thuras dh'ionnsaigh tìr a' gheallaidh, nach ann idir mar gum biodh ri dol car tamall cuairt a tha thu fon an t-slighe leathainn. Tha e ri treòrachadh a chum sgrios. Fan air an t-slighe chunga. Tha e ri treòrachadh a chum beatha shìorraidh. Oir 's e breith nan sgriobtairean air Orpah, tha i air pilleadh a dh'ionnsaigh a sluaigh agus a dh'ionnsaigh a diathan. Nach muladach, brònach uile gu lèir an sgeul a th' ann an sin, co-dhùnadh a th' ann an sin, tha i air pilleadh dh'ionnsaigh a sluaigh 's dh'ionnsaigh a diathan. Cha do lean i air an t-slighe. Tha a-nise tè air a bhreith. Às a' 15mh rann dh'ionnsaigh an 18mh rann. Na bha Orpah na tè a thòisich air an t-slighe 's a' feitheamh air ais, tha Rut na eisimpleir air neach-iompachan ùr. Tha Orpah a' dol air ais. 'S tha Naomi a-nis a' tionndadh gu Rut, 's tha i ag ràdh rithe, feuch, tha do phiuthar-chèile air pilleadh a dh'ionnsaigh a sluaigh 's a dh'ionnsaigh a diathan. Mar gum biodh i ag ràdh rithe, Rut, nam biodh ùine de chiall agadsa, leanadh tu Orpah. Agus Rut ri freagairt, ann am briathran a tha cho taitneach agus a tha cho iongantach. 'S faodaidh e a bhith ann am briathran, faodaidh e a bhith air a bheil lorg air daoine nuair a smaoinicheas iad air leabhar Rut, gur e seo na briathran as motha air am bi cuimhne aca. Na iarr orm d' fhàgail, no pilleadh dhomh ad leantainn, ge b' e taobh a thèid thusa, thèid mise, is far an gabh thusa tàmh, gabhaidh mise tàmh, 's e do luath-sa mo luath-sa, agus mar sin air adhart. Bha seann duine ann an Ceann Locha air a chaidh mise ann bho chionn thairis air bliadhna air fhichead a-nis bho chaidh mi ann. Agus bha 87 nuair a thog e fianais airson a' chiad uair le bhith a' tighinn gu bòrd an Tighearna. Thàinig e air adhart eadar Maighstir MacLeòid ri gabhail dheth uallach a choitheanail agus mus deach mise ann. Agus faodaidh mise a ràdh gun cheangail mi ris a' bhodach a bh' ann an sin ann an dòigh nach do cheangail mi ri mòran. Tha an ceangal againn ris. Ach timcheall air dà bhliadhna, tha, an aghaidh dha togail an Aonais, air latha ceart, chuir e a-mach na dearbh earrainnean a th' ann an sin, na dearbh briathran a labhair Rut, mar bhonn cheist air madainn Dihaoine. Agus bha seann Chrìosdaidh anns a' choitheanal, 's b' aithne dha na sgìre-sa. Agus bha mòran aige mu thimcheall Maighstir MacÌomhair, a bha na mhinistear anns an sgìre a bh' ann an seo. 'S a h-uile trup a dh'fheumainn-sa a shealltainn oirre, dh'fheumadh dealbh MacÌomhair thighinn a-nuas, dh'fheumainn-sa coimhead ris, leis na bh' aige mu thimcheall MacÌomhair. Ach 's e a chanadh i mu thimcheall am bodach, mu thimcheall a' cheist a chuir e a-mach, nach àraid a' cheist, agus air i ag ainmeachadh an duine a chuir e a-mach. Nis, chan eil fhios agam-sa dè bha i ri faicinn àraid mu thimcheall a' cheist a chuir an duine còir a-mach. Oir chuir e a-mach dà cheist eile às dèidh sin. Agus bha mise ri faicinn piseach ann am beathannan a bh' ann an seo. Bha e beò gu robh e 95. Chaidh a shuidheachadh ann an dreuchd na h-èildearachd aig aois 90. Smaoinich fhèin air sin. Aig 88 chaidh a thaghadh na èildear Sgeulachd. Cha robh mise, cha robh mi anns a' choitheanal ach dhà no thrì mìosan nuair a rinn sinn an taghadh a bh' ann an sin, 's cha robh cus eòlais agam air. Agus bha mi ag ràdh rium fhìn, duine 88, dè feum a th' ann dha a bhith a' gabhail dreuchd èildear? Agus nuair a chaidh mo dh'innse dha gun robh e air a thaghadh leis a' choitheanal, thuirt e rium, "Ò, chan eil mi a' dol ga ghabhail." 'S fhuair mi faochadh, fhuair mi aideachadh gu h-onarach. Cha robh cus eòlais agam air an uair sin. Ach dà bhliadhna às dèidh sin bha taghadh againn a-rithist, 's chaidh a thaghadh a-rithist. Dh'fhalbh mi a' dol a dh'innse dha, 's bha mi tòrr a bharrachd eòlais a chur air an uair sin, 's bha mòran agam mu dheidhinn. Ach bha mi a' smaoineachadh gun canadh e rium, uill, tha mi an aois a tha mi air ruighinn, chan eil càil a bh' ann a-nis a ghabhail dreuchd èildear, aig 90. Is nuair a chaidh mi a-steach 's dh'inns mi dha, thuirt e rium, "A mhinistear, tha mi a' dol ga ghabhail. Tha uair nach do thuit mi. Tha sibh a' dol ga ghabhail?" "Tha. Agus innsidh mi dhuibh carson. 'S macaich an Cruthaighear mi air a gheall mi e bho chionn dà bhliadhna." Smaoinich fhèin air sin a-nis. Agus anns na còig bliadhna a bha e beò, bho 90 gu 95, bha an duine sin, bha e am measg aois as òigridh anns a' choitheanal. Bha e cho tarraingeach do dhaoine òg 's a bha e do dhaoine aosta anns a' choitheanal. Bha e a' dol air outing an Sgoil Shàbaid. Bha sinn, tha cuimhne agam, bha sinn bliadhna an seo anns na taighean dubha anns na Geàrrnan. Agus fhad 's a bha a' chlann a' gabhail am biadh, a' chiad lot a' gabhail am biadh, 's bha sinne a' comharra, bha daoine a-mach 's a-steach anns na taighean dubha, tha mi a' smaoineachadh gun robh sinne a' fuireach gan coimhead rinn. Agus tha sinn, 's e, bha e a' cumail a' chùis beò. Bha e cho beò na inntinn. 'S chuir e a-mach dà cheist às dèidh sin, agus cha do dhìochuimhnich mi riamh na ceistean a chuir e a-mach, agus 's e an dàrna tè a chuir e a-mach, 's ann às na Colossianaich a bh' ann. A shaor sinn o chumhachd an dorchadas 's a dh'atharraich sinn chun rìoghachd Mhic a ghràidh-sa. Agus an uair sin chuir e a-mach tè, 's ann às na Heabhraidhich. Agus 's e a' cheist a chuir e a-mach às na Heabhraidhich, tha, às an 11 caibideil, ach a-nis tha dè aca air dùthaich nas fheàrr gun dùthaich nèamhaidh. Agus chaidh mise dhachaigh bhon an t-seirbheis an latha sin, 's thuirt mi ris a' bhean, agus mi ag ainmeachadh am fear a tha seo, tha e a' tighinn gu ceann na h-urras. Ach chuir e a-mach a' chòrr cheistean, tha e deiseil airson a dhol a ghlòir. Agus bhiodh e a' dol a-steach dhan an dachaigh cùraim an Steòrnabhagh airson respite, ged a bha e gu math fallain, bhiodh e a' dol ann nam biodh an fheadhainn a bha còmhla ris anns an taigh a' dol air làithean saor. Is bha e ann, agus nuair a chaidh mi a-steach, 's e a' chiad rud a thuirt e rium, "Tha ceist agam airson an ath òrdugh." Agus thàinig mi dhachaigh is thuirt mi ris a' bhean, bha mi fad mo dhroma ceàrr mu thimcheall fear a bha seo, chan eil e a' dol a-mach, tha ceist eile aige. Agus mus tàinig àm a' chomanachadh, chaidh a thoirt dhan ospadal, cha robh e gu math. 'S chaidh mi a-steach an latha seo dhan ospadal, 's thuirt mi ris dè mar a tha thu an-diugh, bha mi cho eòlach air an uair sin. Agus, ò, ars esan, bha droch oidhche agam a-raoir. Ò, dè bha ceàrr? Uill, 's e do cheist, bha mi a' dol a chur a-mach, cha lorgainn e. 'S tha e air innse dhòmhsa dè a' cheist a bh' ann nuair a bha e san dachaigh cùraim. Uill, arsa mise, cuiridh mise, lùbaidh mi sìos duilleag a' Bhìobaill. Uill, tha fhios agam dè a' cheist a th' ann, agus seallaidh mi dhut, agus 's e a' cheist a bha e a' dol a chur a-mach, air dhomh bhith dearbhte às an nì seo fhèin, aig an tì thòisich 's air dè obair annamh. Gun coilean e gu latha Chrìosd. Agus bha sin Dihaoine, chaochail e madainn na Sàbaid. Agus 's ann an uair sin a thuig mise, cha robh, gun nach lorgadh e a' cheist, cha robh e a' dol ga cur a-mach. Bha e a' dol a dh'fhaighinn freagairt a h-uile ceist, 's dol còmhla ri Crìosd. Agus sin mar a bha, chuir, siud a' chiad cheist ma-thà a chuir e a-mach. Tha briathran Rut. Agus às bith dè bha seann Chrìosdaidh anns an sgìre 's Mhic an Earrainn mu thimcheall, cha do dh'inns i. Ach bha Orpah air tilleadh air ais. Agus dè as coireach gun robh Rut ri labhairt mar seo? Uill, chan eil ach aon dòigh air a bhith a' mìneachadh a' chainnt a bha Rut ri labhairt, tha gun robh i air a h-iompachadh. Gun robh i na creutair nuadh. Cha b' e dìreach faireachdainn air sgàth dealachadh a bha aice idir. Bha iad measgte le dearbh aoibhneas na slàint. Cha b' urrainn do dhuine a ràdh gur e fìor eisimpleir air soisgeulaiche a bh' ann an Naomi. Cha mhòr nach canadh gun robh i brùideil anns an impidh a bha i ri cur air an ath bhean a bh' ann an seo pilleadh. Do bhrìgh gum biodh an cùisean cho fìor doirbh ann an Iùdah. Agus, ach a-nis, bheil fhios agad, feumaidh tu cuimhneachadh gun robh a h-uile càil ann an seo fo stiùireadh is fo sheòladh a' Chruthaigheir. Agus gun robh Dia ri cleachdadh cainnt Naomi airson dealachadh a chur eadar prionnsabal a pheacaidh ann am beatha Orpah 's prionnsabal gràs ann am beatha Rut. Agus doirbh agus mar a tha e ri coimhead bhon an taobh a-muigh, bha e ri nochdadh far an tòisich Dia leis an deagh obair bha e air adhart. 'S às bith gu dè cho cainnt a bhios air a chleachdadh airson do mhì-mhisneachadh 's airson do chur air ais dh'ionnsaigh an àite às an tàinig tu, chan eil càil dhen a sin a' dol gad mhì-mhisneachadh. Tha thu gu bhith ri buannachadh anns an t-slighe. Chan eil thu idir a' dol air ais. Tha thu a' dol a bhuannachadh agus 's e sin a rinn an tè a bh' ann an seo. Tha i ri cleachdadh cainnt gealladh cùmhnantail Dhè dhi fhèin. Cainnt a bha Dia ri cleachdadh do Israel. Bha Dia ag ràdh ri Israel, gabhaidh mi sibh dhomh fhèin mar shluagh, 's bidh mi dhuibh nam Dhia. Bha e ag ràdh riutha, tha mise a' gealltainn ur teàrnadh, 's ur gràdhachadh, 's ur gleidheil, ur dìon, 's ur saoradh, agus a-nis an seo, tha Rut ri tionndadh gealladh Dhè, agus tha i ag ràdh, is e do shluagh-sa mo shluagh-sa, is e do Dhia-sa mo Dhia-sa. Tha i ri greimeachadh ri gealladh cùmhnantail Dhè air a son fhèin. 'S tha i ga cur fhèin a-null air àireamh an sluaigh a tha Dia air saoradh. 'S e do shluagh-sa mo shluagh-sa, agus do Dhia-sa mo Dhia-sa. Uill, fhios agad, bha i air aghaidh a chur air a h-uile mì-mhisneachd a bha Naomi air a chur na slighe. 'S tha fhios aice. Chan ann idir mar gum biodh. She's not going out starry-eyed back to Bethlehem. She's going full of realism, knowing that before her there lies many struggles and many difficulties. Tha fhios aice gu bheil na nithean sin roimhpe. Ach a dh'aindeoin sin, tha i a' bualadh anns an t-slighe, do bhrìgh agus gun robh cridhe nuadh air a thoirt dhi. Cridhe ùr, cridhe a bha ri dèanamh gabhail tlachd ann an nithean Dhè, 's bha ri gabhail toileachas ann an cuideachd sluagh Dhè. Agus tha i a-nise, Naomi ag ràdh rithe, tha. Nuair a chunnaic i gun robh i suidhichte gu math, an sin sguir i de labhairt rithe. Tha ise ag ràdh, tha mise ri gabhail an-diugh gu bhith na Dhia dhòmhsa, 's a sluagh mar shluagh dhòmhsa. Chan urrainn dhomh d' fhàgail, Naomi. Do bhrìgh agus nach urrainn dhomh a bhith dealaichte bhon an Dia tha mi ri gràdhachadh. Uill, tha an t-eadar-dhealachadh as motha eadar an dithis bhean a th' ann an seo, eadar an dàrna tè cha mhòr nach do dh'fhaom i a bhith na Crìosdaidh. Ach nuair a thàinig na duilgheadasan a-steach dhan an t-slighe, phill i air ais. Tè eile a' dol air adhart. 'S i ri tuigsinn gur ann tro iomadh àmhghar 's èiginn dhomh a dhol a-steach do rìoghachd Dhè. Ah, uill, faodaidh e bhith gun robh a' chainnt a chleachd Naomi cruaidh. Tha Crìosd aig amannan ag ràdh rinne cuideachd gun tèid leibhse falbh cuideachd. Tha e ri cur dearbhaidhean anns an t-slighe. 'S ann na dearbhaidhean air a chur dhan an t-slighe, chum a bhith ri neartachadh, 's ri daingneachadh, 's ri freumhachadh an gràs a phlandaich e air do shiubhal. Chan eil e furasta an-còmhnaidh a bhith ri leughadh sin. Ah, uill, sin a thachair dhan an dithis a bh' ann an seo, chan eil iad air a dhol seachad. Tè a rinn a' filleadh. Dè an rathad air a bheil thu fhèin air an fheasgar-sa? A bheil do chùl ri tìr a' gheallaidh, 's ri Dia tìr a' gheallaidh, 's air d' aghaidh air na h-iodhalan fearann Mhòab? A bheil thu a' faicinn sin cho tarraingeach 's gu bheil e gad tharraing a-steach nas motha agus nas motha, dìreach mar lìon a' dol timcheall ort? No a bheil thu mar an tè òg a bh' ann an seo, a' cur d' aghaidh air Dia nan uile gràs, riaraichte a bhith còmhla ri sluagh Dhè, 's riaraichte a bhith còmhla ri Dia a shluaigh? Rut, a' bhean Mhòabach. Cuiridh sinn air ainm, o Thighinn ro-ghlòrmhor. Tha d' fhìrinn cho iongantach. Tha uiread de nithean ann, tha thu ag iarraidh oirnn a bhith ri rannsachadh 's ri sgrùdadh, gun fhònaicheadh tu gum bi sinn gar faighinn fhìn còmhla ri Rut, ri dèanamh an aideachadh a rinn ise, far an robh i ag aideachadh gur e sluagh a bh' ann an àireamh còmhnantail riutsa, gur e sin an sluagh a bha ise ri bhuannachadh mar an ceudn, 's gur e Dia a chaingeal, an Dia gun robh i ri dèanamh adhradh 's gun robh i ri toirt a cridhe. O, gum bi sinne mar sin cuideachd, 's gu bheil glòir aig d' ainm, air sgàth Chrìosd, amen.